Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Оконникова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Чупрес ӝог луод, вылӥ дышетсконние пырыны быгатод. ГТО-лэсь куронъёссэ зарни гадьпуслы быдэстэмъёс огъякун экзаменъёсын сётэм баллъёссэс йылэтыны быгатозы. Улыны но ужаны котырысь дуннеез шудо карон понна. Улон шоры сыӵе учконэз Эгра ёросысь Илляпи гуртысь Нина Лекомцевалэн. Та нуналъёсы солы тырмиз 90 арес. Сьӧлтаысь кибашлыослэн юртазы «Вашкала гуръёс» ӵектос улонэ пыӵа. Татысь ӧнерчиос удмурт калык крезьгуро инструментъёсты улӟытон борды басьтӥськизы. Кун Кенешысь ялан ужась комиссиосын азьланьтӥське Дэри ёрослы нимысьтыз инлык юнматон но соин валче элькун бюджетысь ватсаса юрттэт сётон сярысь катӵектосэз эскерон. Туннэ солы дурбасьтэмзэс веразы агропром огъетъя ӧриысь депутатъёс. Катӵектосъя Дэри ёрос элькун бюджетлэн аслаз табышъёсызлэсь 0,3 процентсэ басьтыны быгатоз. Со 140 миллион манет пала луэ. Нош нырысь-валысь кулэяськонъёсты быдэстыны гинэ ёрослы ӧжытсэ 740 миллион манет кулэ. Ёрослэн тӧроезлэн Андрей Коняшинлэн верамезъя, со уксё дэриослы гинэ уз луы. Туннэ ёросын Ижкарысь трос калык улэ. Кылем ар ӵоже муниципал тӧрлыклы пусъем вазиськонъёс пӧлысь ӝыныезлэсь тросэз ӵапак Ижкарысь адямиослэн куронъёссы вал. Соос ик куро милесьтым сюрес но возьыны, сэре жуг-жагез но поттыны куро, ульчаосмес но югдытыны, пиштытыны куро. Котьмар но ву но кулэ, газ но кулэ, со ласянь туж милям секыт улонмы. Малы ке шуоно, бюджетэ соос уксё уг тыро, а ваньзэ куро. Туннэ «Единая Россия» партилэн улос ёзэзлэн политсоветэз люкаськылӥз. Вераськон сӥземын вал праймеризэз ортчытонлы. Кун Думае депутатэ кандидатъёсты быръёнъя ужрад 22-тӥ куартолэзьлы чакламын. Та нуналъёсы отчы пыриськыны мылкыд карисьёслэсь ужкагазъёссэс куто. Вить мурт соосты сётӥз ини. Кун Думае депутатъёсты таяз радэ быръём суро амалъя: партиослэн списокъёссыя но одӥг мандатэн округъёсъя. Элькунамы кык округ луоз. Вераны кулэ, «Единая Россия» партилэн праймеризаз чакламъёсъя шаерысьтымы 180 сюрс пала быръисьёс пыриськозы. Бюллетеньёс удмурт но ӟуч кылын луозы. 235 участок усьтэмын луоз, со 15-ысен 17 процентозь городъёсын, каръёсын и 20-ысен 25 процентозь районъёсын. Ми районъёсы большегес участокъёс тыршимы усьтыны, потому что отын гуртъёсын расстояниосыз бадӟымгес луо и лыктыны секытгес. Таяз арысен Удмуртиын улӥсьёс юртъеръёссы понна выль амалэн лыдъям-ӵотам вытъёсы тырозы. Табере налог кадастр дунэн герӟаськемын, со дун рынок дунлы матын. Юртъер кузёос али ик чакланы быгато ини, кудбыдӟа соослэн вытсы луоз. Лыдъям-ӵотамъёсы кыӵе ке янгышъёс пыӵамын ӧвӧл-а. Пусйыны кулэ, туэ улосчиосмы налоглэсь ог люкетсэ тырозы. Собере арысь аре со будоз. Таяз арын ми тыром 20 процентсэ, вуоно арын 60 процентсэ, озьы со калленэн будоз 2020-тӥ арозь. Комнаталэн 10 квадрат метрез понна выт уз тыриськы, квартиралэн 20 метрез понна, коркалэн 50 квадрат метрез понна. Озьы ик капчиятэмын луоз выт тырон инвалидъёслы, пенсионеръёслы но эшшо кӧня ке категорилы. Куазь шуныт возиськемен Кам шур вамен йӧ вылтӥ выжон интыос пытсамын. Водительёслы кышкыттэмлык сярысь малпаськыны курыса вазиське Россиысь шуэрес учыръёсъя министерстволэн Удмурт Элькунъя управлениез. Туэ Кам шур вамен куинь переправаос ужазы. Соос Тарасовоысь Камбаркае, Камаысь Соколовкае но Сарапулысь Борок посёлоке мынон сюрес вылын вал. Куазь ялан шуныт улэмен, 26-тӥ тулыспалысен йӧ вылтӥ выжон сюресъёсты пытсан сярысь пуктэмын вал. Но кызьы тодмо луиз, сыӵе пуктэт потэм бере но переправаысь охранникъёс автомобильёсты йӧ вылтӥ потаны лэзьылӥзы. Ӧнерчиос автомобильёсты сак луыны, кышкыттэмлык сярысь малпаськыны куро. Чупрес ӝог луод, вылӥ дышетсконние пырыны быгатод. Со адямилэн сямыз сярысь ӧвӧл, спортэн пӧртэм амалъёсызъя быгатонлыкъёсыз сярысь. Дышетскисьёс ГТО-лэсь куронъёссэ зарни гадьпуслы быдэстӥзы ке, огъякун экзаменъёсын сётэм баллъёссэс йылэтыны быгатозы. Балезино ёросысь Люк школаын туэ куинь сыӵе шудоосыз луыны быгатозы. Светлана Добрякова азьланьтоз. Маша Наговицына но Даша Стрелкова Балезино ёросысь Люк школаын 11-тӥ классын дышетско. Туэ соос ас мылкыд каремзыя ГТО сётонэ пыриськизы. Солэн тямыс амалъёсыз пӧлысь куатьсэ ортчизы ини. Мынӥм Балезиное, отын сдать-тӥмы, сыӵе видеоос, классэн ветлӥм, собере бызьылӥм, собере прыжки в длину вал, подтягивание, отжимание но стрельба. Ну, куиньнамы, куинь ӵошен ми сдать-тӥм школаысь, но куиньнамы ик сдать-тӥм. Ваньзы ик нылъёс зарни медальлы мыно. Туэ соос школаез йылпумъяса вылӥ дышетсконниосы пырозы, нош ГТО-ез зарни медальлы сётэмъёс ЕГЭ-ын басьтэм баллъёссэс йылэтыны быгатозы. Пиналъёслы яра со, малы ке шуоно, со ӧвӧл секыт, со быгатэмзы, подготовказы быдэс 11 арлэн дышетскемзы, соин ик сокем со секыт ӧвӧл, ну, соослэн бонусъёссы вань институтэ пырыны. Шаерысьтымы котькуд вылӥ дышетсконни ас куронъёсызъя баллъёссэ ватса. Ижысь гурт удысъя академия зарни но азвесь значокъёс понна вить балл йылэтыны чакла. Глазовысь пединститут, Ижысь эм академия но Удмурт кун университет зарниез понна одӥг балл. Тужгес но трос ватсаны дась Ижысь техникая университет. Отын кыкетӥ арзэ ини 10 балл сёто горд диплом, витьёсын аттестат басьтэмъёслы, олимпиадаосын вормисьёслы, волонтёръёслы но ГТО-ын зарни значок утэмъёслы. Любой индивидуальное достижение бордысен учконо пиналлэн, кыӵе со индивидуальное достижениез, и со понна 10 балл ватсаны быгатӥськом ЕГЭ баллъёс вылэ. Милям тоже потэ, чтоб ми доры эшшо ужаны быгатӥсь пиналъёс, активистъёс мед лыктозы, и кин умой дышетскыны быгатэ. Балезино ёросысь 11-тӥ классын дышетскисьёс пӧлысь 50 процентэз ГТО-ез сётыны мылкыд каризы. Али витё на лымылэсь шунамзэ. Асфальт кӧсаз ке, пиналъёс 100 метре но кык-куинь иськеме бызьылозы на. Соку йылпумъянъёс но лэсьтыны луоз ини. Кин шедёз тужгес но устоосыз кужмоосыз пӧлы, нош со дыре ик шудоосыз пӧлы. Светлана Добрякова, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Улыны но ужаны котырысь дуннеез шудо карон понна. Улон шоры сыӵе учконэз Эгра ёросысь Илляпи гуртысь Нина Лекомцевалэн. Та нуналъёсы кышномуртлы тырмиз 90 арес. Солэн чырткем луэмез тросэз понна адӟем карымон. Юбилярен пумиськылӥз Светлана Кибардина. Нина апайлэн юртаз туннэ тыраз куноосыз. Ужысь ветеранэз юбилееныз ӟечкыланы вуизы нылпиосыз, внукъёсыз, эшъёсыз, ёрос но гурт кивалтӥсьёс. Асьмелэн ма вань али дыре, тӥляд поколение лэсьтӥз. Бен, война вылтӥ ужамъёсты ма улӥськом ми на. Вот тӥ улэ, улэ, улэ. Бен, пока тӥ вань, ми но вань, тӥ ӧд ке луэ, может, ми но ум луэ. Нина Лекомцевалэн пичи дырыз тупаз война вылэ. Школа партазэ воштӥз нюлэс дасянлы но герылы, егит кырӟась мылкыдзэ кӧттыр сярысь сюлмаськонлы. Война бере но капчи ӧй вал кышномуртлы. Ӝутоно куашкам хозяйствоез, нылпиосты будэтоно. Но со ноку ӧз ӝожтӥськы, бусыын-а, фермаын-а, Нина Александровна котьку азьветлӥсьёс пӧлын. Али возьматысал ке та аслэсь ужамзэс егитъёслы, со туж адӟымон. Малы ке шуоно, туж егитъёслэн сыӵе ужын ужамзы уг поты, ведь али тачак, кызьы шуод, трос капчиятэмын но ужъёс но, а таос карнанэн ву но ворто вал, пыртыло но, отын но номыриз но ведь вал, со поилкаосын, маосын но номыриз но вал, али ведь скал кыскыны но ведраен уг ветло, ведраосын йӧлъёс уг нулло. Аслаз куать нылпиосыз понна но Нина апай котьку адӟем карымон вал. Солэн индылэмъёсыз, визьнодамез дышетӥзы пиналъёссэ но улонысь зэмлыклы. Ужаса гинэ адями кадырлы луэ. Мамалы самое главное то, что со улон милем сётӥз, самое главное, дышетӥз ужаны. Потому что, шуисько, монэ ужен ноку но уд кышкаты. Нина апай туннэ но тросэзлы адӟем карымон, 90 аресаз но тэк пукемез уг луы. Ӧд ке ужа, анай кытчы ведь. Со номыр но карыны уд ни быгаты, ветлыны но уд быгаты, тазь горбаськод но. Ой, асме аслым шонер возьыны вырисько. А ма, сюлэм ик лякыт луэ ук. Ужасько ке, сюлмы ик лякыт луэ. А ма со быгатэ кылльыса, ведь уг ни быгатскы шуыса. Ӧвӧл анасконо. Докуд вырисько. Маке карон вань ке, ӵуказелы. Туннэ уг ни малпаны, вырисько, а то уйбыт уг кӧлӥськы. Ӵуказе пӧй султӥ ке, ӵукна ик пото отчы. Озьы ик карисько. Ӟеч ужамез понна кышномурт трос данъетъёсын пусъемын. Озьы ке но, Нина апай понна туннэ но тужгес валтӥсез луэ калыклэн дунъямез. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таиз арня шулдыр вал вӧйдыр шулдыръяськонъёсын. Вӧй арняез келян улсын шутэтскон нуналъёсы шаерамы толэз но келялозы ини. Солы сӥзем валтӥсез ужрад туэ ортчоз Вотка ёросысь Перевозное черкогуртын. Ижкарысь шор площадьын но шулдыръяськонъёс, шудонъёс луозы, кырӟан-эктон гуръёс жингыртозы. Со сяна, та нуналъёсы котькуд ёросын асьсэлэн тол келян ужрадъёссы ортчылозы. Тол быремлы но шуныт вуэмлы котькин шумпотэ. Соин ик тол келян тулыс радъяськылӥсь одӥгез яркытэз праздник луэ. Вӧй дыре вашкала удмуртъёс пыжиськылӥзы, лымыын погылляськизы, ульчаостӥ кыткем валэн ворттылӥзы но гурезьёсысь нискылазы. Вӧй келянлы сӥзем туала праздникъёс но трослы ӧз воштӥське. Шулдыр гуръёс, пыжиськем зынъёс, пальпотӥсь ымныръёс. Ваньмыз со бусьтыр луоз матысь шутэтскон нуналъёсы. Нош Сьӧлтаын тол келянлы сӥзем ӵуказе ортчоно праздниказы удмурт калык крезьгуро инструментъёс чузъяськозы. Сыӵе луонлык кылдӥз ёросысь кибашлыослэн юртазы «Вашкала гуръёс» ӵектос улонэ пыӵамен. Татысь ӧнерчиос грант утыса удмурт калык крезьгуро инструментъёсты улӟытон борды басьтӥськизы. Ужзылэсь емышъёссэ адӟыны но кылзыны луэ ини. Пу вандэм, вӧлэм, портэм куараос татын нуналлы быдэ кылӥсько. Пумен быгатӥськиос улсын пу крезьгуро инструментлы пӧрме, мукет куара сётыны кутске. Удмурт барабан, дамбыр, кубыз, пӧртэм пумо шальтыртӥсь инструментъёс проект улсын ӝыны ар ӵоже трос ма лэсьтыса вуттэмын ни. Вот это такой инструмент, вообще, на самом деле, он пришёл к нам из Африки, но наши удмурты тоже приспособили под себя. Теперь везде растёт такое растение, как борщевик, и его превратили вот в такой музыкальный инструмент, который называется посох дождя. И вот создаёт имитацию дождя. Нош татын крезь бордын уж мынэ, со жингрес куаразэ мед сётоз шуыса, трос ужано на. Формы разные бывают, поменьше, побольше. Для каких, смотря действий. То есть на свадьбах там использовались более как бы попроще, может. Для ритуалов, каких-то там молений, они большие были, бадӟым крезь. Нош ваньмыз кутске та мастерскойын. Татчы пӧртэм пумо пу ваё. Соосты вандыло, куасьто, вӧло, кулэ ке, порто. Котькуд инструментлы пӧртэм пу кулэ. Кыз кулэ отчы тоже, кызьы вай крезьлы. Домбырлы пипу тӥни отын вал, основной материал. Ёлка, ну и беризь, кызьпу, кубыслы тоже кошкиз чисто озьы материал мынэ. Кибашлыослэн юртазы лэсьтэм крезьгуро инструментъёсты уже куто ини Сьӧлтаысь искусствоосъя школаын. Нош вуоно толэзьлэн кутсконаз проектлы йылпумъян лэсьтыса быдэстэм ужъёсын выставка усьтӥськоз. Но ӵектосэз азьланьтон сярысь малпасько ни. Мы думаем, как можно продолжить дальше, допустим, сделать какой-то фестиваль или парк сделать с музыкальными инструментами. То есть мы пытаемся родить какие-то идеи интересные, чтобы продолжать данное направление. Озьы матысь дыре Сьӧлталэн эшшо одӥг тодметэз кылдыны быгатоз — удмурт крезьгуро инструмент. Юргис Алексеев, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Шутэтскон нуналъёсты шулдыр, пайдаё но тодэ ваемон мед ортчозы. Учке милемыз вордӥськонэ ӵукна. Ӟеч луэ.